Ay, para Pumani. Ay, para Pumani. Ay, para. Ay, para Pumani. Ay, para. Ay, para. Ay, para. Ay, para Pumani. Ay, para. Ay, para. Ay, para Pumani. Ay, para. Veri, buena boca. O me dio un estudio. Oh, y para captar el lugar donde para dar un weá. Ay, es para Pongmani. Ay, es para Pongmani. Ay, es para Pongmani. Ay, es para Pongmani. ¿Dónde para dar un weá? Ay, es para Pongmani. Ay, es para Pongmani. Ay, veri de para dar un weá. Y para dar la solo chin weá. Ay, es para Pongmani. Alza y veri de po. Ay, es para veri de. Veri de po. Ay, para Beri, ay, para. Ay, para Beri, ay, para. Ay, para. Ay, para yo solo. Ay, para. Ay, para. Ay, para yo solo. Ay, para. Ay, para. Ay, para, en que buen lugar solo. Bulge mal, go. No. Ay, yo qué tiene. Ay, para. Oh, 예뻐요. 사이좋게 물지 말고. 아, 예뻐라. 다 예뻐, 그래. 메리봉만 다 예뻐. 아, 예뻐라. 아, 예뻐요. 아, 예뻐라. 아, 예뻐요. 아, 예뻐라. 아이 봐라. 아이고 이거 아파 아파. 아 아프겠다. 물리 마. 아파. 아이 봐라. 아이 봐야. 아이 봐라. 아 물지 마. 왜 물지 말고 예뻐해줘서.